Pam, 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 param, pam, param, parararam, pam, pam, param, pararararara. Servus, grüezi und hallo, ihr kleinen Zuckerschnuten. Mit dem Manu. Hallo. Oh. Sind wir jetzt im Frühling? Bitte, bitte, was? Wir haben im Herbst. Ach so. Ich meine, ja gut. Hey, das heißt nächste Woche ist wieder Winter. Nächste Woche ist schon wieder Winter, dann geht die fünfte Saison an, die wo wir miteinander fahren. Ah. Was? Ja. Ja, weil ich mich schon langsam alt fühle. Jetzt darf man aufhören. Haha, Zeit vergeht. Ah, da geht ab, mein kleiner Mini-Me. Ah, ja, das heißt, kann ich schon wieder. Mini-Me. Oh Gott. Rein in die Olga! So, ab nach vorne. Irgendwie. Oh je. Handling, naja. Geht so. Hält sich in Grenzen. Ja. Hui, hui, hui. Ui, geflext, alla. Alla, da hat er geflext, du. Manni? Ja. Geht's gut? Mir geht's gut, der KI geht's nimmer gut. Die haben sich grad angeschossen. Was, KI hat sich angeschossen? Voll rin in die Bande. Ich freu mich aufs Video. Oh je. Das kann nichts Gescheites gewesen sein. Jo, das war top. Ja, top. KI fährt zusammen und dann einer fährt voll in die Bande gradaus ei. Lol. Das war aber dann mehr Bug wie alles andere, oder? Na, das mein ich, is normal bei der KI. Ach so. Ah, ja, oft. Das muss so. Ich fahr so eine Mucht zusammen, obwohl ich so weit vorn bin. So kenne die. Und ich kann nicht gegen KI fahren, weil so Gockel fährt. Gockel fahren? Aber jetzt heißt, Mein Verzug ein wenig. Jetzt heißt ausgetrickst. Oh, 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 la curva. Ui! Ja, la Guckst du da Kurve? Ich komme. Die eine Kurve noch ein wenig. Ah, ja, genau. Da mag ich so, Manuel. Langsam, aber sicher komm ich. Du, Schatz, jetzt muss ich dir schon mal was sagen. Langsam, aber sicher, du, sag ich dir aber. Zwei Kurven verhauen. Wird aber das Fass zum Überlaufen, du. Langsam, aber sicher, da komm ich, du. Sag ich dir. Jetzt heißt verschissen. Ja. Hat die Uhr angelenkt. Passt so. Ja. Du hast es geschafft. Die Kurven krieg ich nicht. Ja, schon gekriegt. Du hast auch gekriegt. Ja, die schon, die anderen nicht. Ja, so ein kleiner Hybridstaubsauger da. Ist ein guter. Hybridstaubsauger. Mit was läuft denn der? Mit Staub und Luft. Läuft. Mit Staub und Luft und scheißen durch dahinter ein wenig so. Ja, das kann der Meier. Miau. Miau. Oh, mir juckt ein wenig der Busen. Alter, was juckt dich heit nicht? Oh, genau du. So, fertig. So ist er. Gekoppelt und gehasselt. Sagen wir's, wie es ist. Wo soll das noch hingehen? Because you are my sunshine, you are my little sunshine. Ich muss ein wenig drüber singen, weil ich vergessen hab, dass ich im Streamer-Modus sei. Ich glaub, du kannst ihn jetzt da noch ein während dem Rennen. Wirklich? Ja, also, dann muss ich ins Menü gehen. Ja. Mann, das ist eine gute Idee. Vielleicht ja, es hilft doch nicht. Im letzten Rennen, wenn ich Zeit hab, bis dahin über Du hast jetzt auch Zeit, wir haben das erste gewonnen. Ja gut, dann verkack ich den Start. Ja, ist so wurscht. Oh nein, ich kann nicht das Menü. Ja, ich kann schon das Menü. Einstellungen, Audio, Stream-Modus, ein. Gut, ich komm dann mal. Kurzes Nickerchen. Hui. Soll ich mich an? Na, bitte net. Andererseits kann ich jetzt voll frei auffahren. Ja, kannst. Und voll banden. Ja, du kannst was. Aber ich seh enk noch. Oh, leck! Body Slam! Den kann ich jetzt net machen, weil keiner da is. Ja, den hat KI grad bei mir gemacht. Hui! Schau mal, ob ich da noch mal viere komm, ich weiß schon net. Was denn? Kommt da was? Ja, was wissen? Ja, da kommt die Kurve. Kurva. Scheiß KI, geh weg da! Hoppali, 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 hey, hoppali, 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 hey. Ah, da vorne sind sie. Was riechen meine Nüstern da? Verbrannter Benzin? Ja, hier. Ah, komm, sie. Oh, schöne Kurve. Oh Gott. Wie schaut's denn aus? Bist schon dran am Feld? Ja. Annähernd, ja. Ich seh sie. Was, die kämpft da mit Gummi und Benzin um Sieg und Niederlage. Aber was soll die da? Ja, den Streamer-Modus net vergessen. Ich bin am Feld, tu dich net ein. Ja, ja, hier. Ein, zwei krieg ich noch, vielleicht. Wenn sich KI jetzt... Oh, ich krieg keine Kurven net. Du hast sogar ein Audi, oder? Ja, freilich. Aber ich fahr so schlecht. Na komm, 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 na komm, na komm. Ja, ich fahr grad auch ein wenig einen Stiefel zusammen, aber. Ein Stiefel? Ein Gummistiefel oder ein Lederstiefel? Nein, ein Lederstiefel. Ah. Lederstiefel, meine ich. Okay. Also einen eleganten Stiefel. Ja, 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 ja. Okay. Ein eleganter. Oh, das war ein wenig schnell. Hallo, KI! Wo kommst denn du her? Draußen vom Walde. Draußen vom Walde komm ich her. Jawohl, jetzt geht's her. Ja, du bist noch 12. Oi, er is 11. Olle! Jetzt gibt's Sacherlis auf die Mucke. Ah, so, Endgeschwindigkeit gehört mir. Hoff ich. Oh, noch ein Platz gewungen. Ui. Na komm, na komm, na komm, na komm. Da geht noch etwas, da geht noch etwas, da geht noch etwas. Einer is noch drin, einer is noch drin. Einer is noch drin. Warum haben sonst zwei drin? Na, da fährt mir der vor die Haube. Hui. Einer is noch drin. Jawohl, jawohl, jawohl. Das sind eben so die Gesellschaften. Trotz Streamer-Modus. Kassa! Neiter. Das schaff ich sonst sogar ohne Streamer-Modus nicht einmal. Ja, meistens is es so. Also ich kann mir nicht helfen, aber deine Schüssel schaut irgendwie nicht schön aus. Also. Tut's auch nicht. Das is a ugly bitch. Danke. Wenigstens gibst mir recht. Das schaut auch nicht schön aus, aber das war mit Absicht so. Ich wollt einfach so ein richtiges Rotzauto nehmen. Ah, ja, ja. Ja, ja. Ich kann einfach nicht aus meiner Haut. Wenn ich eine Kategorie eingib und sag ein Audi, dann muss ich ein Audi nehmen. Ich kann einfach nicht aus meiner Haut. Ich hätt auch wieder einen Subaru. Ich hätt auch einen Subaru im Blick. Und dann kann ich schon wieder Subaru. Und ich früher bei Subaru. Und ich hab mir gedacht, ich kann nicht schon wieder den gleichen nehmen. Ach, geh, scheiß die Wand an, kann ich. Der hat ein Purzelbäumchen gemacht. Der macht schon wieder Purzelbäumchen. Ha, der hat das voll drauf. Schlecht. Oh, da is mir schon ganz schlecht. Oh Gott. Ja, bist auch gespeichert. Ich glaub, die Streck kommt dir bekannt vor. Ja, ja, die find ich super. Oh, leck! bremst mi Koi schon wieder aus. Außen, außen. Siehste quer, fährste mehr. Oh, Manuel. Entschuldigung. Hui. Wo kommst denn du jetzt her? Aus Schönhausen, bitte sehr. Ab zum Gegenangriff. Niemals nie ohne mich. Oh, fahr ihren Stiefi zamm. Oh, die erscht. Ah, ich hab die ganze Zeit noch das Mario Kart Ding drin. Ich muss die ganze Zeit bei den Lenkbewegungen mitgehen. Das ist unglaublich. Ich hoff, das Oi, KI hat den Checkpoint verpasst. Was, KI hat den Checkpoint verpasst? Ja, aber tut einem nix. Ach so. Ah, du tust trotzdem nix. Nein, eh nicht. Jetzt kommt der Bomber. La Bomba! Auto angesoffen. Aber bringen tut's dir auch nix. Nein, weil da hat sich vorher was draufgehängt. Nicht schon wieder. Es hat kurz geruckelt. Geruckelt. Ich glaub, das rechnet nicht damit, dass einer so einbreddert. Ich glaub, das hat noch berechnet, schön wir da durchbanden oder nicht. Haben wir Banden zusammen oder nicht? Ah, da schau her. Oh, jetzt kommt der Schwung. Komm nicht ganz hin, Zenk. Bin Erster. Ich nicht. Und driften. Bist du schon Dritter? Was hast du denn? Ja, ich weiß, aber es ist alles eine kritische Situation. Kritische Situation. Banden. Ja, es wundert mich nicht. Ah, danke, Banden. Nein. Der kann ein bisschen schneller schalten. Du meinst, schaltet ein bisschen zu schnell. Der geht zu schnell aus dem Drift raus. Na. Er braucht ein bisschen eine längere Übersetzung. Eine längere Übersetzung. Ja, aber ist das nicht eigentlich schlecht, wenn man lang übersetzt? Fürs Driften nicht. Weil, wenn's du Übersetzer werden magst, musst du relativ schnell übersetzen können, oder nicht? Ja. Tja. Oh! Nein, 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 nein. Oh, schön. Ich habe nicht. Ich gewonnen. Ganz, ganz Ja, kurz so einen leichten Geruch, so leicht in der Nasenkopf, ein Sieg, aber er ist dann leider wieder verflogen. Tja. 3 zu 0. Hey, Leute, das wisst ihr eh schon lange, was das heißt. Manuel, verzähl, was heißt denn das? Einfach gewonnen. Das heißt, dass wir die Besten sind. Aber das sag ich die ganze Zeit. Das heißt, das heißt wahrscheinlich auch, dass die Folge vorbei ist, oder? Genau. Das heißt, am Sonntag geht's weiter mit einer weiteren Folge Forza Horizon 4. Im Herbst noch immer mit 900er Lamborghini. Da freue ich mich schon drauf. Und ja, dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr schaltet beim nächsten Mal dann wieder ein. Wie gesagt, Sonntag. Und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.